Shani hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 10 kaji 24 kaw na 33 hta na rai nga ai. Sape wa gaw shi a sara hta grau ai n rai, mayam mung shi a madu hta grau ai n rai. Sape gaw shi a sara zawn, mayam mung shi a madu zawn tai wa lu yang ram sai. Shanhte gaw nta madu hpe Beelzebu ngu nna shamying ma yang, shi a nta masha ni hpe gade she n ju n dawng na rai a hka? Dai re ai majaw, shanhte hpe hkum hkrit myit. Shabrawng dan ai n hkrum hkra, makoi magap da lu ai hpa mung n nga ai. Ip magap da ai majaw, n chye lu ai baw mung hpa n nga ai. Nsin kata e ngai nanhte hpe tsun dan ai lam ni hpe nhtoi hta e tsun shapraw dan mu. Ngai nanhte hpe kahte tsun dan ai lam ni hpe nta numgaw kaw nna jahtau shana dan mu. Hkum tsawp hpe sat kau lu nna, wenyi hpe n sat lu ai ni hpe hkum hkrit mu. Hkum tsawp hte wenyi hpawn ngarai mung hta e jahten kau lu ai wa hpe hkrit mu. Utsa lahkawng hpe peksan langai hte sha dut ai n rai a ni? Rai timung, dai lahkawng hta na langai pyi nanhte a Kawa n chye ai sha, ga de hkawn hkrat wa lu ai n rai. Nanhte a baw hta tu ai kara singkawng mahkra hpe hti da nu ai. Dai rai nna, hkum hkrit myit, nanhte gaw utsa law law hta grau manu dan mi ai. Nye a lam masha ni a man e yin la ai wa kadai mung, sumsing lamu na nye Wa a man e ngai mung dai wa hpe yin la na we ai. Masha ni a man e ngai hpe nyet kau ai wa hpe chyawm gaw, sumsing lamu na nye Wa a man e dai wa hpe nyet kau na we ai. Dai ni na ten nna, mungkan gaw hpa hpe n-gun jaw nga ai kun? Ndai mungkan a lai wa na arung arai ni hpe hpara sumla zawn nawku ai lam hpe shabyin ya nga ai. Gumhpraw, ra marin ai myit, daru magam ahkang aya hpe nawku ai hku nna, lam amyu myu hku nna, anhte hpe hkalem nga ai. Myit marin ai myit, jahten sharun ai myit, gumrawng gumtawng ai lam ni hpe shakawn shagrau nga ma ai. Yesu a sharin achyin ai lam hpe hkap la, garan kachyan sak hkrung hkawm sa na shara n nga mat ai zawn rai nga ai. Yesu a sharin achyin ai lam ni gaw, anhte law malawng a myit masin hta shara n nga ai hpe mu lu ai gaw, myit n pyaw hpa rai nga ai. Dai lam hte seng nna, anhte hpa galaw na kun? Anhte gaw shingdu de sha tsap nna, anhte a shinggyim uhpung uhpawng a kyang lailen hten za ai lam ni hpe atsin sha sakse hkam ai hte yu nga na kun? Atsin sha n nga ga, Yesu sharin achyin ai lam ni hpe tsawra myit hte nden marai hte garan kachyan na matu rawt nna, lama ma galaw sa wa ra ga ai. Lagaw lahkam shagu hta Yesu gaw anhte hte rau rai nga ai majaw, zingri zingrat yak hkak ai lam ni hpe n hkrit tsang ra ga ai. Anhte gaw ndai mungkan hta hkrun lam hkawm ai ni rai nna, shi a sumsing lamu mungdan hta nga nga ai anhte a tengman ai nta de sa wa ai hkrun lam hpe galoi mung adum nga ga. Yesu a sharin achyin ai lam ni hpe kaga masha ni hpe nden marai hte tsun dan nna, sumsing lamu shara hpe myit mada nga ga. Bai nna, ga hku hkaw tsun ai hta n shim lum ai rai yang, anhte a sak hkrung lam hku nna hkaw tsun na nden marai hpe tam la ga. Yesu a ninghtoi hpe social media hpe jai lang nna, shi anhte hpe ap da ai makam masham hte myit mada lam ni hpe garan kachyan ga. Ndai aten kadun mungkan hta anhte gaw lai wa lai sa masha ni sha rai nga ai hpe galoi mung n malap kau ga. Yesu hpe sadi dung let hkan nang hkan sa na matu lata la ai ni hpe tengman ai kabu gara lam, ngwipyaw simsa lam hte hpring tsup ai lam ni a la nga ai sumsing lamu na anhte a htani htana nta a myit mada lam hpe anhte a myi hte mada yu nga ga.